IT-tund. Saate toob sinuni Elisa, IT-ekspert, kellele saad kindel olla. Nii, tere tulemast taas kuulama seekord siis märtsikuist Geeniuse ja Elisa koostöös valmivat podcasti IT-tund. Tegemist on igakuise saatega, kus võtame arutada IT-valdkonna eri teemasid, alates küberturvalisusest kuni IT-valdkonnas töötamiseni. Igas saates on meil 2 külalist, kellega saate teemasid arutame ja iga podcasti alguses räägime kõigepealt IT-valdkonna hiljuti sükestest rohkem kõneainet pakkunud uudistest ning seejärel räägime siis saate põhiteemaks teemast, milleks täna on IT-valdkonnas juba viimasel paaril aastal ilma teinud koondamised ja fookuseerime ennast just siis ettevõtetele ja organisatsioonidele. Mina olen saatejuht Kaarel Kook ja minuga on täna stuudios Villu Teearu, Elisa IT-juht. Tere, Villu! Tere! Ja Eve Peterson, Startup Estonia juht. Tere, Eve! Tere! Nüüd, kui tutvused on tehtud, et siis liigumegi saate sükese uudistebloki juurde ja esimesena võtsime siin endale välja sükse tored uudise, et Eesti idufirma Teemo on kaasanud praeguseks 1,3 miljonit eurot. Et süke võimas investor round on neil läbitud ja põhimõtteliselt nad siis toodavad seda sorti nutikaid termostaate, mis siis reguleerib elektrikütet lähtuvalt börsi hinnast ja muudest siis asjadest. Et ma ei teagi, mis see arutelu küsimus siin võiks olla, aga et kõva uudis vist, Eve, või kuidas tundub? Väga hea uudis ja see on üks märk sellest, mida me oleme natuke juba hakanud see aasta nägema, et investeeringud ei ole kuskile kadunud ja head asjad saavad endiselt raha. Et see teenus ise võib-olla ei ole nüüd niivõrd ainulaadne või niivõrd murranguline, tegelikult selliseid tegijaid on veel. Aga sellest me võib-olla jõuame hiljem rääkida, et miks oluline on ärategemine, mitte ainult hea idee. Aga põhimõtteliselt et raha tõstetakse. Võib-olla me ei jõua kohe nüüd sama taseme peale, mis siin oli üle-eelmine aasta, aga kindlasti aktiivsus suureneb see aasta ajam. Aga Eve just mainisidki, et ei ole nagu päris see tase, mis oli siin varem olnud, et oskad sa võib-olla meile anda sükse väikse ülevaade, et mis selle nagu idufirmade investeerimisrahadega on toimunud viimastel aastatel, et mis on nagu toimunud juhtunud? Ja, ütleme, kui me siin viimased circa 10 aastat liikusime ainult tõusvas joones, nii-öelda kordades tõusvas joones, et iga aasta Eesti iduettevõtted kaasasid kordades rohkem raha kui eelmisel aastal ja 2022 jõudsime täiesti sellise enneolematu rekordini 1,3 miljardit üle selle isegi Eesti iduettevõtted kaasasid, siis 23 näitajad on sellised, võib tunduda tagasihoidlik 400 miljonit, aga kui me paneme nagu kogu selle, viimase 10-12 aasta perspektiivi, siis ta on nagu kõigi aegade, 4. tulemus, et ta ei ole nagu selles mõttes midagi katastroofilist ei ole, et lihtsalt see kukkumine nüüd sellest nii-öelda, sellisest kõige rasvasemast aastast on tuntav, et kui nüüd siin majanduskeskkond oli harjunud sellise tempoga, sellise kaasamisega, siis nüüd tuleb siin kindlasti on ka tehtud terve eelmine aasta ja juba üle-eelmine väga tugevaid korrektuure oma tegemistes. Aga tegelikult see maastik on pigem tervenenud, kui me räägime nüüd investorite ja ettevõtjate kogukonna endaga. Ja nagu Teemo näitab meile, siis ikkagi hea teenuse järgi on ikkagi nõudlus olemas ja leiab raha. Absoluutselt, sest kui tegelikult me mõtleme, kui palju on fondidest vaba raha ootel, nii-öelda püssiroht, mis ootab lihtsalt nagu, et pane püssi ja tee pauku, et seda raha tegelikult on olemas ja tegelikult see raha otsib head investeeringut, et see konkurents hea toote leidmise peale ei ole kuhugi kadunud. Et kui midagi tõesti silma jääb, siis selle ümber, ma arvan, on pigem selline konkurents. Siis teiseks uudiseks valisime seekord siis selle, et USA on taaskord teemasse võtnud võimaliku TikToki keelamise, et põhimõtteliselt siis USA esindajate kojas küpsemas on siis seadus, mis põhimõtteliselt siis kohustab TikToki omanikfirmat ByteDance siis platvormi justkui nagu maha müüma, et TikTok ei oleks siis seotud Hiina ettevõttega. Et Villu, oskad sa meile öelda, et miks see nagu USA siis poliitikute jaoks nagu probleem on või mida nad kardavad seal, et selle TikToki puhul? No eks seal on tegelikult mitu aspekti. Üks on kindlasti see Hiina ja Ameerika kaubandussõda, eks ju, et
lihtsalt poliitiliselt ei ole mõistlik hoida nii suurt hiidu enda inimeste käsutuses siis selles mõttes. Aga kindlasti on see lohte on kui palju, et ebasõbralike riikide propagandat saab seal teha tegelikult. Me ju ei tea, kuidas need algoritmid seal töötavad, me ei tea, mida meile ette suunatakse. Et täna me oleme heas usus, et kõik see, mis meil ette suunatakse, on meie enda harjumuste pealt, aga kui seal hakkab propaganda tulema, siis sealt tegelikult võib sellist varjatut olla küll. Ja ei saa ka tegelikult alahinnata seda, et hästi palju ju lääne inimeste või USA inimeste andmeid liigub tänu sellele Hiinasse. Tegelikult teatakse, kus mida inimesed teevad, et kus nad kogunevad, mida nad teevad, mis on nende hobid, mis on nende sõbrad, et see on andmed on suur kapital tänapäeval. Selles Forbesi uudises oli ju lausa mainitud, et selle TikToki abil oli plaanis teatavate isikute asukohta lausa, isikupõhiselt, eks ju jälgida. Ja neid juhtumeid on olnud päris mitmeid ka, kus ongi nagu kritiseeritud ka TikToki selle osas, kui palju nad, eks ju, enda kasutajaandmeid koguvad. Küll vist on nagu vaieldud, eks ju, sellele, et kas TikTok tegelikult otseselt kogub rohkem andmeid kui, ma ei tea, Facebook, Instagram, mingid sellised platvormid, et ma saan aru, et inimeste jaoks nagu või poliitikute jaoks nagu murekoht on lihtsalt see, et kuhu need andmed lähevad, on ju, või kuidas tundub on nii enam-vähem? Ma arvan küll, et on ega see Facebook ja Instagram ja need nagu vähem ei kogu tegelikult, et need on lihtsalt Ameerika ettevõtted, Ameerika enda inimeste käes, et seda usaldatakse rohkem lihtsalt. Siis justkui on okei, on ju. Kui demokraatliku ühiskonna käes on tõepoolest ma ütlen ka, et ma natuke olen võib-olla liiga palju kasutan igasuguseid platvorme, aga ma ikkagi sisimas usaldan nagu demokraatiat rohkem oma andmete kallale. Arusaadav. Aga nüüd Euroopas ja Eestis ka tegelikult on ju mingisugused riiklikud institutsioonid nagu hoiatanud Hiina tehnoloogia kasutamise eest TikToki osas, et ma ei tea, näete te mingit mõju sellel USA olukorral nagu kuidagi Euroopale, Eestile ka, et ma ei tea, kas me nüüd lähme usakatega kaasa ja hakkame ka TikToki keelama või mis meil siin oodata võiks olla? Mina ei usu, et me kohe nagu need jookseme keelama selles mõttes, aga samas ega kui USA selle ära keelab, et siis meil on suur argument nii Euroopa Liidul või kui tegelikult siin teistel riikidel seda sama teed minna tegelikult, et me ei saa ju alahinnata seda USA luuret selles mõttes, et kui nemad nagu teavad, et seal midagi on, nad ei pruugi isegi öelda, eks ju, et siis meil tasub seda selles mõttes nagu usaldada, et nagu siin enne juttu oli, et demokraatlikud riigid me kõik oleme, et omavahel võiksime tegelikult ikkagi usaldada, kuidas see, et kas USA luure siis järelikult teab midagi sellist, mida nad ei räägi. Ja ega see tagama ongi see keelamisel, ma arvan, ka see natuke. Et justkui võib seda olukorda vaadata ka nagu selle pilguga, et kui nad nii tõsiselt seda TikToki survestavad, et ju siis ikkagi mingi põhjus on, miks tasub seda võib-olla survet avaldada? Jah, ma arvan küll, jah. Euroopa vaatest on vist laiemalt küsimus, eks ju, et kuidas üldse suured tehnoloogiahiiud toimetavad ja kuivõrd monopoolsed nad andmetega on, et siin on nüüd neid selliseid ettepanekuid ju laual küll, et küll ei ole praegu nüüd täpselt kursis, mis see Eesti iduettevõtete meelsus selles osas on, et kas see on pigem nagu võimalus, et kärbitakse selliste suurte hiidude tiibu või on see nii-öelda neutraalse mõjuga, et pole nagu sellist nagu väga välja kujunenud vist veel aru saama selles osas, aga teine asi, mis on ju veel laual, on see sama AI seadus, et Eestis vist ka veel otseselt ei kehti, aga samamoodi, et on küsitav tegelikult, et kas see on pigem võimalus või on see, kas Euroopa on nii-öelda eesrindlik siin või me hakkame omakorda kuskilt veel mingit innovatsiooni pärssima, et sellised küsimused natuke võib-olla ajas siis saavad vastuseid. Ja väga hästi, Eve, liikusidki juba tegelikult ka meie kolmanda uudis juurde, mis on Euroopa Liidu siis tehnoloogiahiidude tegevust piirav määrus, kus siis põhimõtteliselt see uus määrus siis muudab suurte platvormide jaoks illegaalseks enda teenuste eelistamise siis rivaalide variantidele. Et põhiliselt puudutab see siin siis Apple'it ja Google'it näiteks, eks ju, kellel on suured rakenduste poed ja justkui siis ütleb neile, et te ei tohi kuidagi oma rakendusi või oma teenuseid oma rakenduste poes kuidagi esile tõsta või nagu ebaausasse positsiooni panna teiste rakendustega. Et aga ma ei teagi, Villu, viskan selle küsimuse võib-olla sulle, aga miks ei või? Miks mitte? Minu pood, panen sinna enda äpid nii, nagu ma tahan, milles küsimus?
eks ettevõtte poolt vaadates ongi tegelikult see, et mina olen ju loonud keskkonna ja näinud vaeva ja turundanud seda ja nüüd kõik kasutavad, eks ju, ja nüüd mulle pannakse piirangud peale, eks ju. Aga kui nüüd vaadata tegelikult selle, et need Facebook või nagu me rääkisime, Apple ja need on tegelikult on ju väga olulise turujõuga ja turu suurusega selles mõttes, et kui nemad nagu midagi teevad, siis nad lihtsalt tapavad selle konkurentsi ära. Et kui nemad eelistavad oma asju, siis ükski väike tegija, mis võib olla palju paremat toodet luua, ei pääse lihtsalt püünele. Ja see ongi see tegelikult vähemalt minu arvamuses selle määruse ja selle ma ütleks, et keelamise või päitsete pähe panemise üks eesmärk, et meil oleks ikkagi vaba konkurents. Jah, minu meelest ka väga õige, et seal selles artiklis, mida ma siin saatekülalistega jagasin enne saadet, oli ka toodud Spotify näitena, eks ju, et kes on hästi kuri just ka Apple'i peale, et kuna nemad peavad siis sellest oma rakenduses olevast sellest subscriptioni nagu hinnast andma osa siis App Store'ile, sellepärast, et nende rakendus on seal, et selle asemel, et siis nad võiksid nagu kogu selle raha nagu endale võtta. Et see on niisugune keeruline küsimus, mingis mõttes ühest küljest Apple ju pakub seda platvormi neile, kust tulevad kasutajad rakendusele ja nii edasi, on ju. Aga samas jällegi, et Apple Musicuga konkureerides, see päris aus ei ole, et Apple Music ei maksa ilmselt Apple'ile nagu väga midagi selle eest, et nad seal rakenduste poes on. Nojah, sellised arvamused, see ongi nagu nii piiripealne nagu mõelda, eks, et kui Spotify ise läks täna selles positsioonis, on ju, mõtleksid pigem hoopis teistmoodi, eks ju, neil ei ole mingit muret küsida vaeste muusikute käest nende viimased sendid endale, ma utreerin, on ju. Aga ta ongi perspektiivi küsimus, eks ju, et kuivõrd siin tekivadki sellised nagu küsimused, eks ju, väärtushinnangutes, et kui kaugele me üldse tahame minna selles, et konkurentsi nagu tehislikult siis justkui nii-öelda nagu tekitada või hoida, et ma olen nõus, et tegelikult eriti, mis puudutab sellised inimeste andmeid ja nii edasi, siis see natuke võib-olla delikaatsem teema, võib-olla siin peab reguleerima, aga üldiselt küsimus on ju nagu tegelikult selline, et okei, miks me ei luba siis mingitel tüüpidel ollagi edukamad. Nojah, et see keerukus seisnebki selles, mida Villu nagu tõi ennem välja ka, eks, et kui sa muutud ikkagi väga-väga suureks, on ju, siis sa mingis mõttes ei ole enam iga teine ettevõte, vaid sa mingis mõttes oledki nagu monopol, on ju, et USA-s Apple'i seadmete kasutus on ikkagi väga-väga üli kõrge, eks ju, et seal sul on nagu ülisuur võim selle rakenduste poega, on ju, et sellest, mida inimesed oma telefonides kasutavad. Just, lihtsalt filosoofiliselt me peame aru saama, et kuhu see lõpuks see piir tõmmata. Ja absoluutselt, nagu ma alguses ütlesin ka, et ettevõte on ju näinud ränka vaeva, ega kõik need on ju alustanud nullist ja seda tegema tegelikult, et nad on tänaseks sinna positsiooni jõudnud, et eks nad natukene peavad oma viljuga ja saama maitsta, eks ju, selles mõttes, et mitte see, et me kohe kärbime ära neil. Õige. Aga liigumegi siis võib-olla selle saate põhiteema juurde, et kes siin viimase paari aasta jooksul on nagu tehnikavaldkonna, IT-valdkonna uudised lugenud, siis on kindlasti sattunud peale ka mõnele loole, mis räägib koondamistest. Et siin kas või juba selle aasta jaanuarist on meil uudised, kus Microsoft koondas 1900 inimest enda Activision Blizzardi ja Xboxi siis osakondadest või nagu ettevõtte osadest. Google koondas 1000 inimest ja neid ettevõtteid on siin palju, et siin otsisin välja ka pika listi, kus dokumenteeritakse hästi, et kui palju on koondatud erinevates tehnoloogiafirmades nagu inimesi, et ma ei tea, et alustamegi võib-olla nagu laialt, et mis toimub? On siin nagu mingi üks asi, kuidas me saame selle nagu kokku võtta, ma ei tea, Eve, võib-olla alusta sina sellega. Ma alati tahaks küsida, ma suure osa eelmisest aastast veetsin sellistes intervjuudes, kus seda sama teemat nagu me lahkasime ja enne kui ma selle plaadi nagu peale panen, et mis mulle tundub, et põhjus on, mis on hästi nagu tavapärane, aga et miks ei räägime sellest, kui palju need ettevõtted ka värbasid. Et tegelikult, mis ma ise nagu alati vaatan, on see nii-öelda summa summarum, mis siis aasta lõpuks nagu juhtus. Et kui me võtame näiteks Eesti kohe siia kõrvale näiteks, et siis aasta 2023 lõpptulemusena tööjõu arv kahanes ainult 4%. Et mis on jah, justkui miinusmärgiga, aga tegelikult nagu mõttes, mis foon justkui uudistest läbi käis, siis oleks võinud arvata, et see on ma ei tea, pooled on läinud, keegi ei töötagi enam, kõik on läbi. Aga samal ajal tegelikult käib ka aktiivne värbamine, et see kuidagi jääb varju, et mind huvitaks väga tegelikult näha, palju need samad ettevõtted ka värbasid, et mis see nagu
lõppsummana see mäng nagu tähendab. Aga jah, tõsi, et loomulikult tulebki kitsastes tingimustes koondada, see on täiesti tavapärane ju ja vastutustundliku ettevõtte kohustus tegelikult panna kinni mingisugused tooteliinid, mingisugused arendustööd, mis parasjagu leiba lauale nii-öelda ei too või mis ütleme, on mõeldud või planeeritud mingisugustes teistes tingimustes tegutsemiseks. Et seda ma arvan nii välismaa kui Eesti ettevõtete puhul, et eriti veel kui ütleme, erakapitali liigub ka vähem, sa peadki tegema oma plaanid ikka väga palju nii-öelda paindlikumaks ja õhukesemaks ja võib-olla siuke hea näide, et kui sa tead, et ütleme, kaasan raha, ütleme, võib-olla plaanin, et saan seal 2 miljonit, ei saa, võib-olla saan 500 000. Et mis need plaanid siis nüüd on? Et kas ma nüüd sisenen 3 turule või ma lähen ainult 1, et siin ongi nagu need valikud ja juba kui ma ütlen, et okei, selle raha eest ma jõuan umbes selle ajaga teha ainult 1 nendest 3, mis ma plaanisin, siis automaatselt järgneb sellele, siis mul on ka inimesi ju vähem vaja ja kõik see pall hakkab veerema, see on kõik hästi mõistlik ja investor ju tegelikult ka ootab seda, et raha on nagu hästi efektiivselt kasutatud, et selline võib-olla märksõnana koondina rohkem müüki, rohkem efektiivsust, rohkem optimeerimist, et endal oleks turvalisem, kuni järgmise investeerimisraundini. Ja pluss ka siis näidata osanikele, eks ju, et tõesti, et ma nagu suudan ka rasketel aegadel seda ettevõtet nagu juhtida ja ka teha raskeid otsuseid, on ju. Et see paindlikkus ja samal ajal kohe, kui on mingisugune auk kuskilt ilmneb või mingi uks läheb kuskilt lahti, võimeline ka kiiresti tegelikult uuesti ümber mõtlema. Me Veriffi näitel oleme näinud siin paar aastat alates koroonapandeemiast, eks ju, et kui kiiresti nad on tegutsenud, kiiresti koondavad, kiiresti värbavad. Ma ei hakka sekkuma sinna, et kuidas see võib-olla mainele lõpuks mõjub, et see on tegelikult, aga see on teadlik otsus ja see on teadlik viis nagu tegutseda. Paindlikkus ja selline agiilsus. Villu, kuidas sina seda vaatad, et Eve siin jagab meile kindlasti nagu rohkem siukest võib-olla nagu idufirmade maailmavaadet, on ju, aga et need koondamised on tegelikult ju andnud kõneainet ka muudes ikkagi sektorites, et ma ei tea, on sul mingit sissevaadet sinna? Ega mul mingit väga sügavat sissevaadet ei ole, muidugi see, mis ma tahtsin veel lisada, et ma alati tasuks nagu vaadata, aga nagu siis ütlesid, Microsoft koondas 1500 inimest, eks ju, et see protsentuaalselt, et neil töötab vist 100 000 või 100 000 inimestes, et Eesti inimesele võib tunduda, et okei, meil ei olegi nii suurt ettevõtet, ühtegi terve ettevõttele saadeti nüüd minema, aga seal tegelikult on võib-olla 0,1%, mis ära nagu saadetakse, et ja selline keerulised majandusolukorrad, nagu me praegu oleme siin tegelikult sisse läinud, et need annavadki võimaluse alati igasugust protsesse üle vaadata ja teha efektiivsemalt asju ja tegelikult sellega tahes-tahtmata võib ka olla see, et mõni töökoht ei paku enam seda väärtust, mis ettevõte vajab. Ja siis tulebki lihtsalt teed peavad lahku minema, et ega see nüüd, ma ütleks, et ei ole väga palju erinev nii startupidel kui vanakooli ettevõtetel või kuda iganes. Et startupidel võib-olla ongi jah, et kui me räägime arendajatest, siis arendajad on nende võib-olla peamine kapital, eks ju, selles mõttes, kui sa uut toodet teed. Et siis lihtsalt näeb, et arendajaid läheb rohkem, et teised ettevõtted arendajad on väike protsent sealt tegelikult, ja eks neid hoitakse 10 küünega kinni. Seega mingis mõttes see on ikkagi siuke klassikaline lugu nagu majanduses ikka juhtub, et mõnikord läheb paremini, võetakse palju töötajaid ja siis, kui on siuke keerulisem aeg, siis tuleb võib-olla pisut optimeerida ja kokku tõmmata, et otseselt me ei näe siin nagu mingit, ma ei teagi, mingit salavandenõud, AI võtab töökohad üle, sellist tüüpi asja. Ma ei tea, kas me sellest AI-st ja töökohtade kadumisest veel hakkame rääkima või on nüüd see koht, et kindlasti, aga see on võib-olla laiem trend maailmas, et kuidas üldse IT-töötaja, mida me oleme selle all mõistnud seni ja mida tähendab üldse programmeerija, on ju, ja et mida tähendab arendaja, et ma arvan, et need mõisted võib-olla saavad nüüd tehisintellekti erinevate tehnoloogiate tulekuga ka uue sisu, eks ju, et on selline nii-öelda võib-olla siis see koodikirjutaja versus tegelikult see, kes suudab koodi tegelikult disainida ja kombineerida juba mingisugusest kas või AI tehnoloogia poolt kirjutatud koodist, et tegelikult ka ütleme siis võib-olla IT-arhitektuur või selline natuke nagu sellise juhtimistasandi
positsioone tegelikult tuleb sellega juurde, et kindlasti on oht või ma arvan, et see ei ole isegi nagu halb asi, et sellist, mina ei ole koodikirjutaja ja ma ei taha öelda, et see nagu on tuim, sest mõnele inimesele pakub see ülipalju rõõmu, aga ütleme siis võib-olla sellise lihtsa nagu koodijupi kirjutamine võib-olla tõesti ei ole nagu vajalik, et seda saab keegi teine teha. Et sellist ümberprofileerimist ma arvan selles valdkonnas kindlasti tuleb. Ma arvan, et väga paljud arendajad või koodi siis tõesti nagu programmeerijad võib-olla peavad nagu ennast ka täiendama, eks ju, mingis valdkonnas. Jaa, aga teistpidi mina nagu tegelikult ei näe, et meil sellepärast nüüd nagu hakkab arendajaid või programmeerijaid üle hirmsasti jääma, et täpselt eks nende roll muutub, ega meil siin neid tööstusrevolutsioone on siin palju olnud, et inimesed peavad lihtsalt midagi muud juurde õppima oma sellele, mida nad täna teevad, aga AI veel tõenäoliselt siin lähitulevikus ei võta kellegi tööd ära, et pigem võib-olla tõesti, ja mis ta on väga tubli, on tegelikult sellise rutiinse töö tegija, et see, milleks tegelikult ei olegi vaja inimmõistust, las siis tehisaru teeb, eks ju. Et ja need, kus läheb tegelikult inimmõistust vaja, seda teeb ikka inimene ja tõenäoliselt me saame teha ära palju rohkem projekte, kui me minevikus jõudsime, sest osasid asju hakkab tegema AI. Aga neid projektide järjekord on meil nii pikk seal ootamas, et mis enne ei saanud lihtsalt kuskile prioriteeti, et täna võib-olla juba natuke saavad, eks ju, et seda, et meil lõpevad projektid ära ja pärast seda ei ole enam arendajaid vaja, sellist mina ei näe. Plus te olete ikkagi selles mõttes telekommunikatsiooni IT-ettevõte, et on ju palju ettevõtted, kes on alles oma digitaliseerimise teekonna alguses. Et neil on ka tegelikult nagu vaja, eks ju, programmeerijaid, IT-töötajaid, et võib-olla neil lõpuks ometi tekib võimalus võib-olla neid ka palgata. Absoluutselt, jah. See on hästi huvitav, mis sa Villu ütlesid lihtsalt sellepärast, et kuidas ma ütlen, et kui mina nagu internetis ringi vaatan inimesena, kes ise koodi ei kirjuta ja võib-olla on natuke kaugem sellest teemast, siis nagu jääb mulje, et AI nüüd teeb mulle kõik äpid valmis ja kirjutab mulle koodid ja kõik, mis vaja, aga see on huvitav, et sa ütlesidki, et pigem ta hoopis aitab, eks ju, siis teha asju, mis võib-olla mida varem ei jõudnud ja ta annab nagu võimaluse siis tegelikult nagu teha seda tööd, mis võib-olla varem oli kuskil sahtlis või riiulis, aga et ei ole seda probleemi, et nagu ma võin kõik arendajad nüüd koju puhkusel saata. Eks mullegi tuleb iga nädalaselt, iga päevaselt mõni artikkel, et homme ei ole meil enam arendajaid vaja, selles mõttes ja mis siin see viimane suurem välja ütleme, ma nüüd küll nimeda osas olen nõrk, aga see Nvidia juht, eks ju, selles mõttes, kes tema väga tugevalt ütles, et varsti enam arendajaid ei lähe vaja. See on muidugi hästi tugevalt ka nende huvides, eks ju, sest nemad nii megalt arendavad oma AI igasuguseid vägevaid seadmeid välja. Just, nemad tegelikult ju teevad neid kiipe, kus peal see AI jookseb, et see ongi tema jutt, tema peab seda rääkima, selles mõttes, et aga hea paralleel tuua, kas või me oleme, eks ju, ilmselt kasutanud siin neid juturoboteid, eks ju, kes meile vastuseid annavad laiast internetist, et samamoodi, ma ei saa ju öelda, et kui ma isegi töös mingis lõigus kasutan, ütleme seda sama OpenAI lahendust, et ma siis lihtsalt silmad kinni copy-paste'in selle nüüd kuhugi ja nüüd on tehtud, et tegelikult ma ju ikkagi võtan selle materjali, ma töötlen selle läbi, ma vaatan, kas see on õige, ma võib-olla pean veel 7 korda küsima mingi teise nurga alt, enne kui ma saan tegelikult selle, mis ma tahtsin, et võib-olla see paralleel lihtsalt nagu kehtib, et tegelikult isegi kui sa kasutad või nii-öelda siis mingisugust eeltehtud või ütleme siis artificial intelligence koodijuppi, et tegelikult ju IT-juht vaatab ikkagi üle, kas see toimib ja nagu päriselt kasulik on. Jaa, see on ju tegelikult isegi selline teada-tuntud nali, et nagu öeldakse, et AI-d kasutavad junior-arendajad, aga tegelikult nemad ei tohiks kasutada võiksid ainult senior-arendajad, kes saavad aru, mis sealt välja tuleb, aga senior-arendaja ei taha kasutada, sest ta kirjutab ise selle. Et ja siis ongi, et kellel seda üldse vaja Aga see on huvitav, oskad sa võib-olla Villu pisut räägid, sest et missuguse kvaliteediga see materjal on, see kood, mida siis AI suudab nagu teha, on ju. Et kas see on nagu, kas ma ütlen, et kas ta saab tegelikult oma asjadega nagu hästi hakkama või ikkagi peab selle ikkagi nagu päris põhjalikult üle vaatama ja võib-olla kohati ka ümber tegema, et kui mina olen siuke, ütleme nagu klassikalise teksti kirjutaja, eks ju, et siis minu jaoks kohati see AI pandud tekst on natuke nagu siuke Google Translate'ist läbi lastud nagu asi, mis sa pead ikkagi nagu lause haaval enam-vähem üle käima, vaatama komasid, punkte, sõnastusi, mida iganes, eks ju, et mis tasemel see kood on, mida ta sealt välja laseb, et see senior arendaja asi, mida sa mainisid, jätab nagu natuke siukse mulje, et ega see võib-olla väga hea ei ole. Tegelikult ega ta ei olegi selles mõttes, ega mina ei julge öelda, et sealt võta kood ja pane kohe kuskile toodangusse selles mõttes, et see on kindlasti
ta suudab genereerida sul sellise koodi, mis isegi näiliselt töötab, aga tegelikult on seal väga suurt kas siis turvaaugud sees või siis päeva lõpuks tegelikult ei teeda seda, mis sul vaja on. Et seda on vaja alati üle vaadata, sa pead ikkagi aru saama, mis ta sul genereeris, ehk siis ta on sul ta tegelikult võtab selle rutiinse töö ära võib-olla, et sa ei pea nüüd neid lausekonstruktsioone seal programmeerimises kirjutama, aga ikkagi selle äriloogikat, mis seal on, sa pead üle vaatama. Ja mis see tegelikult need suured keelemudelid ju on, et ega nad ju ennustavad järgmist sõna ja ega nad ju ennustavad seda, mida nad on enne näinud. Et ega me kõik siin IT-sektoris üritame teha innovatsiooni, mida keegi teine enne ei ole teinud. Et sellist äriloogikat ta välja ei mõtle. ja. See on hea point ja ikkagi mingis mõttes nagu tekib ikka võrdlus selle tavalise tekstiga ka, mida ta sulle välja laseb, et et niimoodi kaugelt pealt vaadates tundub, et pole paha, on ju päris heaks, aga kui sa hakkad nagu lugema, mõtlema, vaatad, et okei, võib-olla need allikad, mida ta on kasutanud, on niisuguse kaheldava väärtusega või kohati üldse välja mõeldud, on ju. Et siis saad aru, et inimesel on ikkagi ka praegu veel nagu üht-teist vaja teha. Ja eriti kui sa oled selline nagu keeletundlik inimene, ma ise ka natuke olen, et sa mingi hetk hakkad ära tundma seda nii-öelda tehisteksti. Et see kuidagi ei kõneta ka samamoodi. Tal nagu mingi emotsioon on seest puudu kuidagi. Aga asi, millele ma arvan, mida me ei saa kuhugi vaiba alla pühkida, on see, kui kiiresti tegelikult need asjad on arenenud. Ja see, et kui me võtame praegusest kas või seal aasta tagasi umbes meil siin tekkis, eks ju, see OpenAI esimene lahendus, et mis tase siis oli, mis praegu on ja kuivõrd kiires tempos tegelikult praegu need nagu asjad muutuvad, et see on küll. Võt jah, see on see, mida kindlasti kõik AI fännid tahaksid praegu karjudes ja mikrisse, eks ju, et anna aasta või 2 või 5 aastat on ju, et kuhu me siis oleme jõudnud, et võib-olla siis ta on ikkagi nagu juba väga palju parem on ju. No võtke saadet teeb ka juba sulle bot, ei pea tulema isegi siia. Panen lihtsalt mingi kuulsa saatejuhi hääle sisse, ütlen, et tema stiilis paluks ja pole külalisi vajagi. ega saatejuhti. Hea küll, aga proovime ikkagi selle IT-tööturu juurde nagu vaikselt tagasi tüürida, et kui me nagu siin nüüd rääkisime sellest, et AI ikkagi päris nagu töökohti asendama veel ei hakka ja nii edasi, aga et ütleme ikkagi mingisugused siuksed optimeerimised asjad on ettevõtted nagu pidanud tegema, et kas kogu selle viimase nii-öelda aasta-paari jooksul, kus neid koondamisi on tehtud, optimeeritud protsesse, et kas siin on nagu mingid õppetunnid, ma ei tea, Eve näiteks sinu jaoks, et mida nagu firmad saaksid nagu tulevikuks endale kaasa võtta, et võib-olla ei peaks niimoodi käituma või on see natuke ikkagi lihtsalt siuke majanduse nagu tavapärane tsükliline toimimisloogika, et käib üles alla ja töötajad võetakse juurde ja siis vahepeal natukene saadetakse neid ka minema, et ja sellist kuldvalemit, ma arvan, ei ole küll kellelgi vist taskust võtta, et nüüd käitu nii ja siis kunagi ei juhtu mitte midagi ootamatut ja kõik läheb plaanipäraselt, kedagi ei pea värbama, et pigem ei, sest et mida me ju teame, idusektori põhiline mantra, eks ju, et inimesed, meeskonnad teevad asju. Ei ole see idee, ei ole see investor, ei ole see mis iganes, eks ju, muu faktor. Et tegelikult, mida me ise ka Startup Estonia poole pealt hästi rõhutame, on ikkagi just inimeste mitmekesisus, inimeste teadmised ja nende, ütleme siis, ka võrgustumine, kuidas ka nagu võib-olla me neid inimesi siin, nagu me Eestis siin väike riik, eks ju, et kuidas me neid siia juurde saame, kuidas me nagu omavahel esiteks paremini nagu läbi põimume, ütleme siis ka need nii-öelda siis, nagu sa ütlesid, eks need vanakooli ettevõtted ja startupid, et ma arvan, meil on nii palju kasutamata potentsiaali nagu selles omavahelises teadmiste jagamises on ju, kuidas me akadeemilised ringkonnad ja äri omavahel paneme kokku töötama, eks ju, kuidas me nagu siin oma naaberriikidega võib-olla nüüd natuke selliseid ressursse nagu jagame paremini, et see inimene, tema teadmised ja kõik see kogemus nagu transleerida siis mingiks tooteks, mis on globaalselt võimekas nagu eksport ja see on ju tegelikult kõige alused, et siia tuleb aina rohkem panna ja see, et mõnikord tee peal tulevad takistused, ma arvan, et see hakkabki nii olema ja see on tsükliline, et seda on varem ka olnud, aga me ei pääse mitte kuhugi sellest, et ikkagi inimene on nagu kõige A ja O. Ma ei tea, kas ma nüüd vastasin üldse sellele, mis küsisid, aga minu meelest küll, et ikkagi natuke nagu majandus on selline, et ta teeb üles alla neid käike, eks ole, et aga ma ei tea, Eve, kui tohib nagu natuke niimoodi nagu kiuslikult küsida, eks ju, et siis mingid artiklid, mida ma ise lugesin selleks saateks valmistused, natuke ütlesid ka seda, et mis nagu idufirmad teeb nagu natuke siukseks eriliseks on see, et nad kasvavad hästi kiiresti. Et kas on nagu sinu hinnangul nagu liiga kiuslik öelda, et võib-olla need idufirmad ikkagi, kus ma ütlen,
kasvavad liiga kiiresti, liiga julgelt võtavad endale töötajaid, tegelikult võib-olla mitte planeerides väga detailselt seda tulevikku ette? Siin on kindlasti case by case selles mõttes, et on jällegi konkreetse ettevõtte, ma arvan, juhtimiskvaliteedi küsimus ka, et selliseid vigu võib, ma arvan, teha nii iduettevõttes kui ka mujal, et tegelikult ei oska hästi planeerida, ei oska hästi juhtida oma olemasolevaid ressursse. Et meil on siin loomulikult olnud paar või tegelikult isegi üks väga selline nii-öelda võib-olla nagu tõrvatilk siis meepotis, eks ju, eelmisest aastast, et me siin asutajate seltsiga oleme just arutanud, et minnes 2023. aastas kartsime palju hullemat, et palju rohkem iduettevõtete laipu nii-öelda hakkab olema vedelemas, aga tegelikult see üks võib-olla selline suur alla selline võib-olla selline kehv juhtumine oli, aga liiga kiiresti ma ei saa öelda, et see on et saab midagi teisiti väga teha, sest iduettevõtte peamine omadus on kiiresti liikumine, sest et seesama ehita, eks ju, mõõda õpi mudel hästi kiiresti tegelikult itereerida kogu aeg vastavalt kliendi nõudlusele, vastavalt turusituatsioonile, et see ongi tegelikult see põhiolemus, et jõuda enne teisi võimalikult suurele turule. Et siin on nagu, et kui väga aeglaselt minna, siis tuleb veel 3 tiimi ja teeb võib-olla paremini ja kiiremini, et siin on alati nagu see kaalumise koht, aga see tark majandamine, see, mida ma enne ka rääkisin, et kas sa pead nagu kõike korraga tegema, et see fookuse seadmine on aina veel olulisem, ta on alati oluline, igal pool. Aga see, et hästi vastutustundlikult võtta, siis see võib-olla üks samm korraga testida kuskil ära, testida kas mingi tootejupp ära, siis minna edasi, et kas tõesti see üksus, kas too üksus nagu praegu toimib just täpselt nagu kõige optimaalsemalt, et siin küll ma ei ütleks, et see on kiiruse küsimus, vaid prioritiseerimise, fookuse küsimus on ju kõigepealt. Jah, tundub loogiline, et hea vastas minu meelest, aga Villu, kui sina nüüd vaatad seda IT-tööturgu arendajaid, kes meil on siin Eestis saadaval, eks ju, et mina IT-d õppinud ei ole, eks ju, aga ülikoolis käies nagu jäi siuke mulje, et need IT-inimesed nagu enam-vähem nopitakse juba ülikooli esimesel kursusel nagu kuhugi tööle ja on suur nõudlus ja neid samas õpetatakse vist päris palju arvuliselt välja, aga ikkagi neid on vaja ja enam-vähem palga kohta lihtsalt tööle minnes küsitakse, et kui palju sa tahad ja siis sa ütled ja siis nad on, et hea küll. Et kuidas see meil nagu on praegu, et kas nüüd tulenevalt sellest veits keerukamast olukorrast majanduses on meil nüüd järsku palju üle neid häid spetsialiste, keda nagu võtta või kuidas sa seda tööturgu üldse vaatad? Häid spetsialist ei ole kunagi üle, et mina ütleks, et siin kui keegi koondab või laseb inimesi minema, siis kellelgi teisel on puudus, et mina küll ei tea, et keegi oleks jäänud nagu tööturule lihtsalt ootama selles mõttes, et nüüd tal ei ole enam tööd. Et praegu toimub lihtsalt see inimeste ümberpaigutamine ettevõtete vahel. Ja IT on jätkuvalt popp, sinna teemasse võib-olla ei ole mõtet väga minna, aga mulle nagu isiklikult see ei meeldi, et me nagu siin ettevõtetena võtame esimeselt kursuselt juba tudengid ära ja ei lase neil koole lõpetada selles mõttes, et minu meelest siin võiks olla Eestis mingisugune ühiskondlik kokkulepe, et me tegelikult sellist asja ei tee, et me ikkagi laseme inimestel oma koolid ära lõpetada ja siis hakkame neid tegelikult siin püüdma ja üle ostma selles mõttes, et aga see on see meie vaakumis oleva IT-turu probleem lihtsalt, et me peame võtma sealt need teravad kriidid ära juba esimestelt kursustelt ja seal on neid ja tegelikult ja siis kipuvadki koolid pooleli jääma ja seal võibki tekkida teinekord tunne, et miks ma üldse pean seal koolis käima, eks ju, et ma olen ju nii kõva tegija, et ma võin ju sinna, aga ega koolil on ka oma väärtus, väga suur väärtus. Ja sealt tekib johtuvalt sellest, eks ju ka, mitte ainult sellest, aga murega, kes lõpuks doktorikraade teeb ja uusi põlvkondi välja õpetab, et lõpuks võime nüüd võtta neid kooli vastu, aga keegi peab olema teekonna enne läbi teinud, eks ju. Mõni terav kriit võiks jääda alles, et ka tulevasi välja õpetada, eks. Aga ma olen nõus, see on täpselt see, mis illustreeribki seda sama sinu küsimust tegelikult, eks, et kas nüüd on üle, ei ole. Muidu me ju ei peaks, eks ju, võtma need esimese kursuse tudengid, et muidu ei peaks koodi õfit tegema või et eraettevõtted panevad põhimõtteliselt kooli püsti selleks, et endale hakata lihtsalt nagu tootma talenti, sest ei ole varianti, Aga tegelikult võib-olla võiks isegi pisut puudutada seda, Villu, et sa mainisid, et tegelikult ei meeldi väga see praktika, et nad nagu nii varakult koolist juba võetakse, et miks sulle nii tundub?
ei noh, kool ikkagi annab sulle baasväärtused selles mõttes, et sa võid olla küll väga hea programmeerija selles mõttes, aga kool annab sulle sellise üldise maailmavaate, üldise arhitektuuritunnetuse, sellise laia põhja tegelikult, mis on nagu hästi oluline ka sellel arendaja tööl, et võib-olla tõesti see alguses programmeerijana ei lähe sul vaja seal, ma oskan seda programmeerimiskeelt ja miks mul seda kooli vaja läheb, aga tegelikult seal, et kui sa tahad natukene kuskile edasi jõuda, nii analüütilist mõtlemist, mis kõik on nagu hästi oluline. Ja nagu me siin enne rääkisimegi, et sellised võib-olla tavaprogrammeerija töö võtab päeva lõpuks AI ära, täna veel ei ole võtnud, aga võib-olla võtab, eks ju. Et siis seda enam, et võiks nagu olla natukene laiapõhjalisem see teadmine ja seda annab tegelikult ikkagi akadeemiline õhkkond. Paslik meenutada, mida ma ise kuulsin, mis mul on siiani meeles esimesse ülikooli sisse astudes. Keskkool õpetab ainult õppima ja ülikool õpetab mõtlema. Ja siis sa ikka veel ei ole targaks saanud, kui sa selle lõpetad. Aga kui seda tööturu teemat nagu pisut jätkata, siis on ju ka erinevad IT-arendajate nagu nii-öelda tasemed, junior-arendajad, senior-arendajad, erinevad inimesed, et nagu, et on meil nagu ka mingid spetsiifilisemad trendid võimalik välja tuua selle osas, et nagu keda on võib-olla rohkem, keda on eriti puudu, kas meil on vaja tiimijuhte või meil on vaja neid tiimiliikmeid, kes teeksid võib-olla lihtsamaid asju, et Pillu, kuidas sa seda vaatad? Mina ütleks, et meil on ikkagi neid senior-arendajatest puudust, et juunioreid tuleb peale, neid küll võib-olla võiks veel rohkem tulla selles mõttes, aga ikkagi neid tuleb peale, aga meil on sellest ressursist puudus, kes neid välja õpetaks. Sest eks ta teistpidi ma küll ütlesin jah, et kool on nagu annab sulle väga laia põhja ja ikkagi, aga kui sa tuled sealt ka lõpetanuna kuskil ettevõttesse, siis sind hakatakse jälle õpetama selles mõttes. Kogemust on ka vaja ikkagi, on ju. Ja seda kogemust hakatakse andma ja kui sul ei ole neid seenioreid, kes sul või arhitekte, kes seda edasi annaks, siis lihtsalt sul jääbki see tase väga nõrgaks. Et junioritest ainult see tiimi ei ehita, kuigi samamoodi ka ainult seenioritest ei ehita. Et seal peabki olema selline väga eluterve balanss kuidagi seal vahepeal, et ma ei oskagi öelda, kellest nagu rohkem puudus on, aga et seeniorid võiks kindlasti olla rohkem, aga eks need juniorid kasvavad seenioriteks. Võib-olla ma siia lisan, et miks me enne sama rahvusvaheline ja võrgustunud mõõde hästi oluline on selline mitmekesisus, et iduettevõtted, kes tegutsevad tõesti mitmel turul üle maailma, et mida siis peab juhtima kuskilt keskselt. Et on puudu ka mitte ainult, ütleme siis IT-töötajatest või arendajatest, vaid ütleme siis globaalse kogemusega müügijuhtidest, kes üldse suudab sellisel tasemel nagu mõista turge, klienti, müüki, et sellist nii-öelda massiivi need ära hallata, et see on tegelikult ka hästi teravalt tulnud pilti ja kui me võtame, et nüüd ka lisaks selline võib-olla klassikalisele IT-ettevõttele on pead tõstmas ikkagi väga süvatehnoloogilised arendused, eks tulevadki tiimid ülikoolist uute, ma ei tea, molekulide, uute materjalide, uute tehnoloogiatega, et väga silmad põlevad, kõik on hästi äge, teeme ägedat teadust, aga kes seda äri nagu aitab edendada, et kes on need ärijuhid täna, kes mõistavad piisavalt palju selliseid nagu teaduslikke asju, kes suudavad nagu seda äri ja seda klienti ja turgu nii-öelda sihtida, et nagu võib-olla need mured on natuke mitmekesisemad kui see, et lihtsalt andke programmeerijaid. Ja kui me nüüd, ma küll ei ole päevaga üheski iduettevõttes töötanud, aga nagu ma siin ise olen ma arvan, et iduettevõttel on veel olulisem, et see inimene oleks väga laia silmaringiga, väga laia ampluaaga, et täna oskab progeda, homme oskab turundust teha, eks ju. Et need on nagu hästi sellised, keda väärtustatakse. Aga nüüd mingitel hetkedel on räägitud ju meil ka sellest, et see IT-valdkonna nagu siuke raske olukord seisneb natuke selles, eks ju, et mingis mõttes meie Eesti firmad siin, kes tahavad endale IT-inimesi tööle võtta, konkureerivad tegelikult globaalsete firmadega ja raske on nagu neid häid inimesi endale saada, kuna ta võib minna Google'isse, mis on mingi kordades nimekam kui mõni väiksem Eesti ettevõte, eks ju, et kuidas me oleme nagu selle olukorra praeguseks nagu ära lahendanud enam-vähem? Veits tundub, et nagu justkui oleks või? Tahaks kohe vaielda. Palun, vaidle. Et meie IT-olukorra nagu keerulisus, et ma ütleks, et ei ole. Meile tulevad Eestisse tööle. Eestis on väga ägedad ettevõtted. Eestis on üle maailma kuulsad iduettevõtted, kuhu tullakse teiselt poolt maailma tööle.
lihtsalt võetakse järjekorda, et saaks kas või natukenegi jala ukse vahele kuskile Wise'i või Pipedrive'i või Bolti. Ja mitte ainult iduettevõtted, teisi ettevõtted no on jah, ka. ma saan nagu, jaa, absoluutselt, ma ei pean või nagu oskan ainult rääkida sellest, mille kohta ma rohkem tean. Aga tõesti tullakse, Eesti on atraktiivne, tullakse välismaalt tööle, me vaatame ka, kui palju tegelikult välismaalasi töötab, see on umbes 30% nendest, et on tulnudki meile välismaalt, sest me oleme atraktiivsed. Siin ongi äge, siin on elukeskkond hea, siin on nagu ägedad ettevõtted, kus inimesed saavad ennast teostada, et ma ei paneks meid väga sellises nagu musta pilve alla, et meil on siin kuidagi nüüd raskem, et ma arvan, et meil on ülihea potentsiaal tegelikult nüüd siin natuke siis võib-olla jahenenud majanduskliimas veel mingisuguseid vundamendi kive õigesti laduda, nii et me saaks veel kuidagi mingi tugevama baasi alla mingiks ägedaks nagu majanduskasvuks, kui see tsükkel nüüd kätte jõuab, kui see kasv tuleb. Ma lihtsalt on ühe näitega, et jälle see iduettevõtete nagu nii-öelda raske elu, et jutumärkides, et kui me mõtleme, kui palju on iduettevõtteid protsentuaalselt kõikidest aktiivsetest ettevõtetest, on umbes 1%. Palju teadusarendust tehakse, 12% kogu erasektorist. Et see on aktiivne kamp inimesi, kes tõesti panustab Eesti majandusse ja kus on ka võimalus väga palju inimestele ennast teostada, et ma lihtsalt nii, aga küsimusele vastus. Vastus ongi see, et tegelikult meil ei ole sellist probleemi. Ma ei ütleks, et meil on mingi vaeslapsed olema. Jah, et me peame hullult meelitama inimesi kuskilt Facebookist minema, et tegelikult meid teatakse, on sinu point põhimõtteliselt. Meid teatakse, ega igast riigist ei tulda, ütleme, et Euroopa Liidu võib-olla sellistes suurtes majandustes on endalgi mugav olla, et ega me siia nüüd hordide viisi prantslasi ei näe tõesti tulemas, aga Brasiiliast näiteks, mis on tõesti saanud selliseks meie võib-olla talendi kuidagi tõmbekohaks või Indiast või Türgist, eks ju, et tulevad inimesed, kes tahavad siin ennast teostada. Aga Villu, võib-olla sina oskad nagu seda rääkida meile, et tiimides ju, tiimid koosnevad inimestest, eks ju. Et kas see on ka kuidagi, mulle tundub, et tekitaks ju mingit sorti keerukusi, et sul on nii palju erinevaid inimesi erinevatest riikidest, kultuuridest tiimis, et või ikkagi IT on nagu selline rahvusvaheline keel, milles kõik saavad suheldud ja kõik on nagu super, et või kuidas panna seda tiimi tööle, mis koosneb nii paljudest rahvusvahelistest inimestest? Ega mul nüüd väga suur rahvusvahelise tiimi kogemus ei ole selles mõttes, et aga eks seal on muidugi on oma probleeme. Selles mõttes, et kõik need kultuurilised erinevused, mis on, et see, mis me Eestis, sinnamaani välja, et see, mille üle meie nalja viskame, siis kellelgi teisel võib tunduda see väga solvav, et kõik neid piiride kompamine, kõik piiride paika panemine, et see on kindlasti keeruline. Et siin ei ole nagu midagi lihtsat, et kindlasti on ühes rahvuses inimeste tiimi võib-olla selles valguses kergem hallata ja hoomata, aga samas ega erinevus rikastab. Et kõik see sealt Brasiiliast tulev programmeerija või analüütik või tegelikult tema toob oma kogemuse, mis tal on sealt saadud, et mida siin Eestis ei ole kellelgi. Et kui need on võimalik nagu omavahel tööle panna omavahel sünergias, et siis on seal väga, väga tugev tiim, ma arvan, seal taga tulemas. Me näeme tegelikult personalijuhtimises ka, mida ma arvan, vanasti ei olnud, aga positsioonid nagu people and culture manager ja kõik see ongi suur teema, eks ju, et kogu see kirjukompott nagu omavahel kokku toimiks, et sellega ongi vaja tegeleda, sellega tegeletakse. Võtta, see oligi see, mida ma ise tahtsin ka öelda, et ma saan aru, et ikkagi Eestis nagu mitmed idufirmad ongi võtnud spetsiaalselt inimesi tööle, kelle eesmärk nagu ongi kuidagi nagu seda tiimi nagu omavahel niimoodi sulandada. Just, ja mitte ainult Eestis olevaid tiime, vaid kui on, ütleme, sul kontor üle maailma laiali, tegelikult tuleb ju kõigile see ühtne väärtusruum luua, kultuuriline ruum, et me oleme kõik üks asi, ühe asja eest väljas, et see on tegelikult päris kena nagu tegemine ikkagi, et seda niimoodi hoida. Jah, see mõttes küll, et ja ongi eriti huvitav siis, kui sul on nii palju inimesi, eks ju. Aga mis need õppetunnid siis meil siin tänasest arutelust on? Ma saan aru, et tegelikult nagu on palju räägitud koondamistest, aga nagu suurt probleemi justkui ei ole või selles mõttes, et probleem on nendel inimestel, keda koondatakse, aga tundub, et nad ikkagi enam-vähem liiguvad nagu järgmistesse töökohtadesse edasi ja kogu see furoor on võib-olla pisut lihtsalt siuke majanduse toimimine mingis mõttes või? No eks kindlasti on selles mõttes, et see ühtepidi, et
keegi ei ole õnnelik, kui ta koondatakse selles mõttes, et see on nagu fakt. Et eks ja see, et võib-olla see idusektor võib-olla rohkem isegi seda teeb, värbab kiiremini ja koondab kiiremini, eks ju, selles mõttes, et see on ka, see on risk, mida nad on tõenäoliselt ka võtnud, et sinna idusektorisse tõenäoliselt lähevadki inimesed, kes on rohkem riskialtimad. Et nad tegelikult arvestavad seda, et täna neil on väga hea töökoht, võib lomme seda enam ei ole. Ja teistpidi on ka ruumi nendele inimestele, kes otsivad stabiilsust, et mida me nagu tegelikult täna näeme on, et hästi paljud arendajad on hakanud selliste väärtustena välja tooma stabiilsust. Et see on selgelt selle, mis on see 8 kvartalit langeva majanduse teema, eks ju, selles mõttes, et eks nad kuulevad siin kui palju selles mõttes, et keegi jälle saatis 3 inimest ära ja keegi 5, et võib-olla protsentuaalselt ei ole see üldse palju ja võib-olla need inimesed ennegi olid selles mõttes, et low performerid, eks ju, ega me ei tea ju. Oli hea võimalus. Et praegu oli lihtsalt hea võimalus, eks ju, aga jaa, et selles mõttes, et mina ütleks küll, et siin hea progeja ja hea arendaja ja hea IT-inimene ei jää kunagi tööta, et võib-olla siin tekibki selline, nagu siin eelmise masu ajal oli ju, et iga taksojuht oli ehitaja, ja lõpuks need, kes taksojuhid olid, need ehitusega, need olid esimesed, kes ära saadeti, et võib-olla on ka siin IT-sektoris selline, et need terad eraldatakse natuke sõkaldest, aga ei ole siin midagi, et mingit drastilist meil ei ole. Ma tahaks ka, ma olen alati muidugi positiivne, võib-olla liiga palju, aga selles mõttes numbrid lihtsalt ei näita, et meil oleks praegu vähemalt selles nagu sektoris kriis. Et mida ma võib-olla siin nagu ka, ütleme siis asutajate endi vastus küsitlusele on ikkagi ka väga positiivne, et oli küll raske aasta, oli raske kaasata investeeringuid, pidi mõnikord ikkagi ka koondama, aga kui küsisime, mida te siis järgmisse aastasse vaadates nagu mõtlete, et ikkagi enamus ütles, et arvame, et kõik läheb paremaks, 2/3 plaanib ikkagi investeeringuid tõsta, 1/3 umbes või kuni pool plaanib ikkagi inimesi värvata, väga vähesed plaanivad koondada, see on plaanid muidugi, eks ju, aga see suhtumine või selline nagu väljavaade või see optimism on ikkagi ettevõtjates ka, et ma nagu kipun seda jagama ja mis võib-olla veel märksõnana, et lisaks IT-le inseneeria au sisse. Inseneeriat on ka vaja promoda, et tegelikult on aina rohkem ikkagi eriti mis sellised keerukamad hardware ettevõtted ikkagi kasutavad ju selles mõttes, et ainult IT-inimestest ei piisagi, et hakkavad hästi palju kombineerima. Siis on sellest ka inimesi vaja. Just, et tuleb hakata kombineerima. Aga jah, ma olen nagu ettevõtjate paadis selles mõttes, et pigem hoiaks nagu pea püsti ja optimistliku meele, et seni vähemasti tundub, et märgid on natuke nagu päikselisemad. Ja hea siuke point Villult ka, et tasub kuidagi proovida mõelda nende numbrite taha ka, et kui kuskilt mõni inimene lahkub, et siis see võib ka ollagi, et võib-olla ta ei olnud nagu päris õiges kohas ka või low performer, nagu sa ise ütlesid, et võib-olla ka nii on ju. Ja ka hariduse poole pealt, eks ju, ma saan aru, et ikkagi tasub minna IT-d õppima. Mina kindlasti julgustan, ja inseneerid. Inseneerid, ja absoluutselt. Et jah, tootval tööl inimesi on ka vaja, muidugi. Et ja IT samamoodi, et tasub minna ja kindlasti mida tihedamaks meil see konkurents siin turul läheb, ka nende arendajate ja IT-inimeste seas, siis tegelikult see haridus tõuseb nagu väga kõvasti päevakorda. Et täna meil on, nagu ma ütlesin ennem, et meil on vaakum, kõik võetakse ära, et kui meil see vaakum mingil hetkel võib-olla enam nii kõva ei ole, et siis tegelikult on see haridus on ikka väga see, mis hakkab maksma ja sellepärast tasub kindlasti minna IT-d õppima. Aga sellega minu pärast võibki seekordse saate nagu kenasti kokku võtta, nii et kui olete tarmukas ja tubli IT-spetsialist Eestis, siis ärge muretsege. Küll leiate uue töö, isegi kui olete koondatud ja kui plaanite minna IT-d õppima, siis jätkuvalt kindlasti tasub seda teha. Mina olen Kaarel Kook, tänan tänaseid saatekülalisi IT-tunnis osalemast ja tänan kõiki kuulajaid kuulamast. Järgmise korrani. IT-tund. Saate toob sinuni Elisa, IT-ekspert, kellele saad kindel olla.